So. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi, i mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo ten un dan de zona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Dirisa un bachi bachi di konta mi hendenan. Si bo ten bo dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu maidon esei ta mi hendenan. Bai kue, bai kue, dushi. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo injan ta mi hendenan. Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di Rincon ku Guapamel ta mi hendenan. Subi Serita Maru pa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo a yega. Chiyo, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kota pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah, yeah. Chanzo. Rrr. Con la mano arriba. Mueve la cintura. Uy, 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 uy. Bon nochi, bon nochi na nos hendenan di The Shining Light. Nos t'ei, nos t'ei djamars ku un programa mas. Un programa tambe ku mi ta kere ku ta bai ta un programa hopi, hopi dushi, pasobra kada bes ku nos por kòmbersá ku hendenan ku ta hasiendo algu pa nos hendenan, hendenan ku ta hasiendo trabounan ku bo ta bisa, ay, bo no sa unda nan ta haña forsa pa hasi ku nan, bo sa? Hendenan ku en bèrdat tin un pashon pa hende. Awe tambe nos tin un di e personanan ei huntu ku nos, Ruthmila Cecilia, un hende, un un dama ku ora ku nos a menshoná su nòmber, ku nos ta bai tin den entrevista, Javier mes di ku mi, e e, tur hende ku ta sostené e entrevista ku ta nifiká ku nos ta hopi kontentu ku nos por bai Kòmbersá ku Rutmila Cecilia Buenochi. Mi kasá, buenochi. Buenochi, buenochi E bo Dushi. ta keda, ta keda, ta keda, ta keda dushi mami. Danki, danki. Tipo, si, A si, pa bo mi ta hasi na si, promé si, lugar. si, si, so mi Si, so. si, si, buenochi, Shonan. Buenochi, danki ku bosan ta den nos sintonia buenochi trobe anto. Awenochi trobe mi ta, mi ta den espektativa. Pa mi tende di Ruthmila nos por a hasi un research anto mira cuanto cos Ruthmila ta hasi pa nos hendenan. Anto ora bo kere cu ta un caminda con Ruthmila ta diferente caminda. Anto mi ke tende e señora aki su historia con e ta haciele Pasobra ta asina bunita, anto e ta specific pa nos hende grandinan, no? Sí, bo sa, e koe tambe ta un kos ku bo sa a a Hopi, touch hopi mi hopi, bunita. pasobra nos hende grandi ku ta bini biba na Hulanda, nos ta bai kòmbersá e parti tambe di soledat, soledat ku ta bati hende na Hulanda, pero e señora, e e e e señora Ruthmila aki ta un hende di kurason, hier en daar mi tende loke nan ta bisa di dje, e ta hasi mi kontentu pasobra e trabou ku e trabou di apresiá. Anto manera boso nan sa, The Shining Light ta gusta apresiá nos hendenan. Nos ta gusta duna nos hendenan nos e rekonosementu. Anto mi ta kere ta ta na su lugá pa awenochi nos rekonosé Ruthmila Cecilia. Ta bai laga e keda muchu mas afó, mi ta bai subi el mesora riba e tarima, e ta pará antushasta pa subi pasobra e tin hopi di konta. Bonochi! Bonochi! Cecilia, bon bini den The Shining Light. Bonochi Ruthmila, bon bini. Danki, danki pa e oportunidat aki. I e televidentes tan, tambe masha danki. Pasa un bon anochi tambe. Dus mi t'ei. E great ku bo tuma nos invitashon pa nos por kombersá, nos te papia diferente tipo di, nos te papia diferente onderwerp, pero nos te para ke te parti tambe soledat. Pero pa nos kuminsá, pa hendenan ku no konosé bo, Ruthmila Cecilia, ten kortiku, ken ta Ruthmila Cecilia? No, ke mi ta bon, ya, mi ta un yu di, dan nos bisa un ondernemer, mi a lanta den un hotel, eigenlijk na Kòrsou, mi a yuda mi oudersnan, Eigenlijk laat mi bisa mi stiefouders-nan. Enton dje nada mi ta kere maña pasion pasobra mi di ya pa yuda hende pasobra como mucha ya bo ta yuda as bedrijfskind. Anto ya asina ora mi a bini Hulanda mi a keda ku e pasion ei anto mi a disidi na 2003 despues di mi estudio pa hasi algo pa nos hendenan. Mi tin ku bisa ku mi tin mas di 30 aña aki na Hulanda. I kada bes ku mi lesa den korant ku mi tende algo ku mi ta bisa ya nos hendenan grandinan òf hende ta pasando trabou, bo sa ta rak mi, e ta e ta sinti mi ta sinti bo sa ku mi tin mi tin ku hasi algo. I i asina mi a kuminsá ku un stichting. Ok. Anto. Ok, tremendo. Awor mi ta konta nos un tiki di nos background. Nos bisa kuminsá ku un stichting, nos ya la traha den ku hotel, mi ke men no. Mi ke nos bai mucho por hasi, pasobra mi ke mira di unda e kurason ei. Nos ke bai tambe tiki mas diep pa nos konosé Rutmila, no? E historia, no? Tin un historia tras di e kos aki, Rutmila. No, ke mi ta ya, mi ta wende shoshaal, mi ta gusta yuda hende. Pasobra si mi a kuminsá ku e voorbeeld tambe di hotel, pasobra Feinana el a kuminsá eigenlijk. Anto ke mi mes ta, e ta moeilijk pa mi beschrijf mi mes, pero bon, ya, hende konosé mi den Rotterdam, e señora ku ta yuda hende. E nòmber ei bijna mi a haña. Bon, mi ta wende, mi mi achtergrond, mi ta wende ku traha den zorg. Mi tin dos beroep ku mi tin ku bisa. Mi ta traha, laga nos bisa weekend of anochi, mi ta hasi terminale zorg. Anto den dia mi ta social worker. Anto den mi trabou komo sociale werker, social worker, e nana di mes bo ta haña nos hendenan, kontra ku nan, bo tene nan historia, bo ta purba di yuda tambe. Bo ta ripará tambe ku sierto laga bisa nos hendenan, nan ta biba nan riba nan mes den un kas pero tin bo ta tende nan historia ku nan no ta sinti nan na kas bibando na Hulanda. Anto esei a pone mi pensa pa mi hasi algo. Despues mi ta laga mi ya bastante mi mas pregunta. Si no mi ta bai muchu purá. Ok, ok, ok. Tremendo. Oké, nos bai den e parti di, di e fundashon, e stichting, um, Zorg Kokon. Um, e, e nomber ta un nomber un tiki apart. Ora mi a resa e nomber, um, mi di, mi tin ku poder Rutmila, di unda e nomber, um, Kokon? Mi ta bisa bon Zorg Kokon? Zorg Kokon, klopt. Si. El a wordu, er, er is erover nagedacht, maar pensé leo pi bon, zorg mi tuwene ku ta Ya, mi ta gusta duna kuido. Esei a bin resultá tambe den tur e tèstnan ku mi a hasi, e persoonlijke tèstnan ku mi ta gusta kuida hende. Anto kokon, bo tin di mira el komo un manera un vlinder ta den su kokon, biedt bescherming. Dus zorg, bo ta biedt zorg, pero tambe alaves bescherming. Anto e dos nòmbernan mi a kombin'é ku otro. El a bira zorgkokon, kuido pa ansiano. I asina mi a inisiá si Stichting Zorgkokon Kuido pa Ansiano i esei mi a richt op na aña 2008. E intenshon ta pa nos kuida nos hende grandinan i duna nan e protekshon. Dat. Na momento ku Rutmila a kuminsá ku e fundashon aki, Rutmila por ta geef aan ku Rutmila a tende hier en daar ku nos hende grandinan tabata tin situashonnan vervelend, pasobra ta kiko a pone pa kuminsá pa hende grandi na Hulanda, Rutmila? Sí, loke tabata doorslaggevend, mi ta bisa eerlijk gezegd, i esei mi a bin mira den mi trabou, e problema ta ku mi ta bisa ku hendenan no ta karesé di informashonnan korekto i i hopi bia nan no ta haña e kaminda òf nan no sa e kamindanan unda nan tin ku bai haña informashon. Nan tin rechten, pero nan no sa nan derechonan. Esei a pone mi ku mi bai hasi un estudio pasobra mi ta bisa bon kon komportá ku nos hendenan aki riba nan ta struktureel den problema òf struktureel den pobresa òf struktureel kronisch laga nos bisa den finansiële problemen. Mi a bai hasi e e onderzoek pa mi mira pa mi haña sa i e tempu mi ta studiando tambe mi ta bai na hogeschool tambe. Anto esei a pone mi ora mi a traha mi mi werkstuk natuurlijk mi haña onderzoek Ku a pone mi ku m'a bin realisá e stichting Richten Op. Enton e doelstelling, loke a trigger mi eigenlijk ta, Pa duna nos hende grandinan e informashon ku nan tin mester. Pasobra informashonnan, mi sa di nos hendenan ta hendenan ku ta bai achter de computer, bo sa bai buska informashon. Anto m'a pensa el pasobra er erover nagedacht ku pa bo hiba informashon i por por beland serka nos hendenan ku ta hopi bon den nan idioma, pero komo ta trese padilanti. Mester ta un lugá manera Mi ta bisa e pasadia a buska un lokatie pasobra ta nos a kuminsá duna informashon. Mi ta kòrda tempu ku nos a kuminsá na 2009, eigenlijk nos a lokatie. Mi a kuminsá pa empower nos hende grandinan. Klink un bechi gek si mi bisa boso kiko nos a hasi e temporada nei, pero nos a kuminsá en samenwerking ku Alveda i señora Claire duna nan e lès, taallessen, computerlessen, tres wes pa siman. Nan tabata e formacion, esey tabata na 2009, un aña largo. E tabata un forma di inburgering y tabata leuk ora nan tin cu bay haci nan haña nan diploma anto, pasobra nan a slaag, tur hende cu nan certificaat. Pero esey tabata mi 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 moto eigenlijk, pa duna informacion pasobra ora bo ta bon informa, bo sa e camindanan di cana. Anto, kiko mi tabata hasi den e temporada nei tambe i nos steeds? Ku mi ta laga bisa laga gemeente bini òf laga formulier brigada bini pasobra no tabata e problema ei di nos a e kamindanan. So, pero tambe hendenan laga nos bisa ku loke nos konosé awor aki manera vraagwijzer, si bo tin un problema nan bisa bo ke bai na tal loket i bo mesa nos hendenan ta un problema chikitu nan tin, tin mas kos. Anto, Loke bo ta tene tambe di nos hende grandi ta bisa si, pero ora mi bai na e loket nan ta manda mi aki, nan manda mi aya. Bo sa nan ta van de kastje tot de muur gestuurd. Ja. Bo no ta haña ku nan ta wòrdu yuda adekuadamente. Anto mi ta bisa no, mester wak un manera hasiel e mas laagdrempelig. E instancia tabata bini serka nos den pasadia i asina nan ta haña informashon i nan ta wòrdu yuda tambe. Mi mes ta yuda nos hende grandi. Si nan tin un kos, kualke problema, algo di tin ku pidi, whatever, mi ta hasiel ter plekke. I e ta, i e ta mas laga nos bisa, hende nan ta sinti nan mas veilig tambe. Ja. Ora ku mi ta bisa pasadia ta nifiká ku e hende grandi tabata bini for di mainta anto kila te atardi, ta esei loke mi tabata bisa tabata hasi? Si, di mainta te, si, tres or, si, mitad di kuater. Dia ku nos a kuminsá bo, nan ta keda te atardi, te mia te anochi, pero inderdaad pasadia. Te pasadia tabata gericht tambe, mi tin ku bisa esei. E tin tres kos. Na promé, loke mi a konstatá na mi trabou tambe, eenzaamheid, dus soledat. Apesar ku un hende grandi ta biba den un kas, e por ta biba ku nuebe hende mes, pasobra ya maya un situashon asina, ta biba ku su yu, ku su nietunan, ku su bisanietunan, pero esei ta sintié su soledat, su sinti su so. Anto mi di bon, kiko por hasi algo pa kibra e soledat pasobra ta tin mas hende grandi aki na Rotterdam ku ta sinti nan so i nan no ta sinti nan Na kas tampoko, den e gemeenschap hulandes tampoko. Si nan ta den un verzorgingshuis hulandes nan no ta sinti nan tampoko na kas, nan ta sinti nan so. Anto riba bai sinta puntra nan manera di hasi research kiko ta e deseo. I bo ta tene vak di integrá nan ke ta ku nan hendenan di nan mesun kultura, nan e kuminda pasobra ya nos hendenan gusta kome nan kuminda krioyo. Nada mes ke kuminda hulandes. Pero esei tambe ta un parti di e kultura. Korekto. Anto esei a pone mi laga nos bisa set up un pasadia pa kuminsá asina anto pa nos hende grandinan ku nan por pasa kontentu ku nan por sinta kuenta di nan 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 pais sea ta di Boneiru of Kòrsou nan ta kome kuminda krioyo nan ta desayuno un kuminda krioyo manera tutu of Nou ja, van alles en nog wat. Pasobra ta tur siman tin algo, un otro menu. I nan ta hunga dominó, spelletje, pero tambe nan ta informashon, informashon di diferente tópiko, lo loke ta e momento ta nesesario. I asina ki nan ora nan ta bai kas, nan ta bai kas pasa masha kontentu, ku un pensamentu positivo. I ya, nan ta bisa tambe, ya nos a organisá mas kos tambe. Dus esei eigenlijk een beetje in het klein concept eigenlijk di e pasadia y nos tin vrijwilligersnan cu ta papia pamiento, voluntarionan. Okay. Cu ta hopi importante. Sí, hopi importante. Rutmila a menciona algo hopi tremendo tambe pasobra no net e siman, dos siman cu a pasa na Hulanda aki tambe nos a, no nan a para ketu riba eenzaamheid. E parti di soledat ei, ku tin ora e ta kabando hopi ku hopi hende, pasobra hopi hende ta bibando gewoon den un den nan mes, no? Ke si bo tin un sosiale eenzaamheid, bo tin tambe un eenzaamheid tambe ku ku emoshonele eenzaamheid. Den e parti di Klutmina ta bisa di nos hendenan ku ta tabata parse a pasa den e situashon di di soledat, no? Ban para un ketu riba esei. Nan ta bin Hulanda bin bin kei of kei of bin biba, pasobra oki tambe nos tin un temporada ku hopi hende ta biniendo Hulanda, hopi hende ta bisa Hulanda nan ke bini, pero nan ta para ketu ku tipo di kosnan manera soledat. Ludmila por konta nos den e lastu añanan aki kon kon grave e soledat ei por ataka hende? Bon, e por ataka bo laga nos bisa diferente parti, he, laga nos bisa psíkikamente. Ku bo ta bai atras, si, foral hende grandi, bo ta haña ku kei familia nan ta bai, si nan ta lubida, nan ta bai lubida un tiki mas tantu. E por trese tambe problemanan di kurpa, keho, laga bisa preshon haltu òf suku ta subi òf lichamelijke klachten manera ta yama elaki na Hulanda. Ese ta un kos ku ta eenzaamheid, e por e por kaba ku hende por muri di eenzaamheid, di tristesa, su so. Foral un pais como Hulanda, akinan bon, nos konosé, kompará ku Kòrsou, bo tin bo kas abou, bo ta sinta den bo kurá, un hende ta pasa kuminda bo bon dia, bo sa bo no ta sinti bo sola pasobra bo ta kontentu, pero akinan ta será, bo ta den un flat será, bo no ta mira hende, ta ta ora un hende misa kabo. Anto esei tambe ta un di e kos ku ta pone ku nan ta sinti nan, apesar, oke, mi bisa ku nan tin nan bisiña, pero nan ta sinti nan nan so. I otro kos tambe ta idioma, mi tin ku bisa tambe, no? E hulandes. So, hopi bia ta tene si, pero ya, Kòrsou hende ta papia hulandes, kese si, nos sa hulandes, pero pa nos hende grandinan, nos tin ku lubidá ku ora nan yega un fase nan ta bai bèk terug eigenlijk na na nan moedertaal bèk, anto, anto nan ta papia kosnan di ántes, kosnan di ántes masha importante. Hulandes ta papia kosnan di Ya, si bo ta hende nan toka di Tweede Oorlog, Tweede Wereldoorlog, otro kosnan, pero nos hendenan grandi no a lanta kesei. I nan tambe ta un sintimentu di eenzaamheid pasobra ya bo no ta kompartí e mesun pensamentu, e mesun ervaringnan, e e eksperensianan. Eh, bo bo ta ripar'é tambe den un un por ehèmpel pasadia di di un hulan di di aki na Hulanda di un verzorgingshuis bo ta pone Un hende di nos sinan e ta apesar ku ta rondom di dje tin hende, e ta sinti su so. Klopt, klopt. Ja, Sí. ja, ja. Dus, esei a pone, esei ta un di e redennan tambe ku mi a pone pasa dia. Problemanan laga nos bisa di kurpa, manera ta bisa bo ta sinti doló, kehonan, bo ta haña migrène, depresif, depresiviteit tambe ta un kos grave, pasobra bo ta depresif. I e por ta di bira depresief tambe bibando ku su famia den kas tambe. E eenzaamheid, emotionele eenzaamheid, ta bisa ku ta emoshonal e sinti el su so. Mi no por kompartí sierto kos òf e famia t'ei pero por ta e famia tene drùk ku trabou, en tur hende ta drùk bo mester Hulanda ta un lugá ya bo ta bisa gejaagd ya tur hende tene drùk, muchanan tin nan agenda, tambe por sinti nan nan mes so. I e ta un kos ku mi ta bisa bo ku het gaat me wel, e ta e ta sinti mi si mi bira un hende grandi, ke ta su so, loke bo ta haña òf ku nan no tin famia, esei tambe ta un di e puntonan tambe bo ta mira kinanan. Manera hendenan ku bisa hende grandi a bini di Kòrsou, akinanan tin di nan tin famia ku nan oke famia por take care di nan, pero tin di nan ku no tin famia. Anto i nan a bota mira e sintimentu apesar ku nan por a biba binti òf trinta aña, nan ta anhelá tòg bisa, no, mi ke bai bèk atrobe Kòrsou. Pero ta e soledat ta pone esei, e sintimentu ei. Sí. Ruthmila a bisa algu hopi importante, e parti di e cultuurverschil, hè, dus e e diferensia di kultura ku e persona a kustumá kuné. Anto tin un kaso, por ehèmpel, mi sa di un situashon anto E persona ta puntra mi, nan ke bin aki nan nan bin biba ku nan ku su mayor pasobra dòkternan na Kòrsou aworakí a konsehá pa e bini aki nan. Sí. Anto e persona tin ta di edat kaba, el a biba henter su bida na na Kòrsou, a komprondé ke tin famia hulandes, pero e señora nunka no a biba aki nan òf e persona no a biba aki. Anto aworakí e situashon ta ku e persona ta bai ta den un manera un zorghuis, hè, dus ku e ta biba zelfstandig pero tin zorg. Pero. E situashon ami ta mir'el pa ami hopi alarmante den e sentido ku e persona ei ta bai bini den un lugá ku e hendenan no ta papia su idioma. E tin ku bai, e ta papia hulandes ku nan, pero no e hulandes paso ku ami mes bisa un kos e persona por ta no ta komprondé na mi hulandes, ke mi a imaginá bo na e hulandes por ta ku ta un otro hulandes, èkte hulandes ke esun di ami. E persona ta bai haña manera Ruth Miller ta bisa, anto mi ta haña e situashon ei tambe tin bia hopi difísil, foral awor aki e situashon ku nos ta pasando den dje na Kòrsou, ku tin kaminda ku e kuido médiko pa e hende grandinan no ta di e manera ku e hendenan tin mester, anto nan ta haña nan ta bini akinanan, pero e situashon ora nan bin akinan tambe, ami mi tin hopi duele riba mi kurason pa mi bisa un hende, bo sa e ta bai ta bon por ta, pero e hende lo ta hale por ta den e situashon ke ta bai bini kon e por adaptá su mes. Mi la mak me sierto situashon asina pasobra ami ta haña hopi difísil. Sí, sí. Mi ta bisa, tin un gezegde dat bisa in Holandes, uh, ou, uh, oude bomen moet je niet verkassen. Ja. Vooral ora we den un fase, laga nos bisa ku permite di memoria, ku biba tur su tempu, mi ta bisa nan, si e por biba, keda biba na Kòrsou, laga biba na Kòrsou, si tin un bon uh, verzorgingshuis, laga no, no verkassen pasobra kiko pasa, Oke, ta pensa riba e gezondheid, tin medikonan, e wachtlijst, laga nos bisa, pa bo hasi un afspraak, sea pa bo opera bo wowo ta kòrtiku, mas kòrtiku ku di Kòrsou. Korekto. Pero hende por e ta e ta en lugar bisa pa bisa pa favoresé e persona, bo ta e ta manda mas patras. Sí. E tiene di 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 manera trobe eenzaamheid e e palabra, e ta e no ta bai dilanti. Dus e ta mira, e ta un kos difísil sí pa bo bisa un famia así, pero ya, mi ño ta na Kòrsou, mi ta komprendé famianan kinan, famia bi kinan, nan mama, nan tata ki riba nan, pero bo no ta hasiendo koperá ke beni pa e persona anton lo por ta bon p'e. Lo ta bon si, si ta bin operá kinana òf bai médiko, despues di rehabilitá e por bai bèk Kòrsou. Sí. Pero kinana juist, i esei mi ta hopi konsiente di dje, entonces esei a pone mi, mi ta bisa eerlijk gezegd, dor ku mi ta traha den zorg, anto como social worker tambe, mi a haña mi ku hendenan asina tambe, hopi den den kasnan, eenzaamheid, anto mi di no, mester hasi algo. Anto ku un zorginstelling na 2013 a lanta un, laga nos bisa, un unit eigenlijk pa dementerende ouderen na Rotterdam Zuid. Yama de Beukelaar. Dus e ta un kleinschalige woonvorm e ta, chikitu, ku ocho, ocho persona, ocho antiano ku nan por biba huntu. I e trahadónan ta antiano djis pa nan mantené nan kultura i nan gewoonte. Ta wòrdu kushiná kuminda krioyo, mucha muhernan ku ta traha nan ta toka muzik antiano. Djis e bida ei ku nan por sinti nan, ondanks ku nan keda Hulanda, pero nan por sinti nan komo ta na kas nan ta na Kòrsou. Tremendo. Ja, ja, ja. Dus loke bo ta bisa eigenlijk, pasobra hopi bia, hopi hende ta bisa ku nos tin ku inburger, nos tin ku kuminsá komprendé kos ta hulandes, biba ku e parti hulandes, pero loke bo ta bisa eigenlijk ta importante tòg ku nos mantené e parti pa nos tin grandi nos kultura, pasobra ta netamente esei ta lokual ku ta busta e persona pa e por sigui bai dilanti. Sí, sí. I mi tin ku bisa bosnan, mi ta herken esei pasobra laga nos bisa, mi ta kòrda den temporada ku nos ta tin, ta nos tin pasa yendo asi, ta tin hende ta bini for di Amsterdam, Breda, Djaleu ta bin te kinan na Rotterdam pa bini pasa dia. Pasobra e kaminda ku nan ta no ta tin pasa dia. Sí, mi ta imaginá mi kos e ta algu hopi duru. Pasobra wak mane Rutmila ta bisa mane e kas mes kende nan ta biba huntu ei ku e e woonvorm pa un hende ku ta bin di Kòrsou. Ta ta algu ku ta nesesario bo por bisa rònt Hulanda. Eigenlijk wel. Hendenan asina. Sí, sí, sí. Ta necesario, se me tambe me bisa bia pasá tambe. Eigenlijk um, ta bon pa cada un um, stad uh, lo por tin caminda tin antillano, pasobra mi se wasi caminda concentracion ta, uh, pa tin algo asina. Het is wenselijk. Ja. Dus así ku Amsterdam tambe nan ta ta bezig of dan tin algo asina parecido pa pa hende grandinan. Den Haag, um, Rotterdam, I bo ta mira tambe ku otro nashonnan ku ta biba aki den Rotterdam, pasobra nos tin ku lubidá ku ya shen ochenta nashonalidat ta biba den Rotterdam, ku e gruponan ei tambe tin nan, laga nos bisa, e e bon grupo no, ku ta e marokano tine, hindustannan tine, turko marokano, i e no ta pa nada, pasobra e ta e ta reden. Paso si bo ke um, bisa, um, behoud de kwaliteit di leven di e persona, vooral in de grandi, Sí. Ta bon pa tin um, realisa algo asina. Sí. Bo ta, bo ta, ok, bo ta bisa, ok, e bida, ok, hende no ta, pero e ta, e ta, bisa, ami ta haña anto vooral e, e último añanan, bo tin di pas'é laga nos bisa contento. Sí, sí. Bo comprende? Nos sa ku no tin un fin, pero op, op un manera placentero ku pa disfrutá e, e último añanan. Correcto. Dus esei nos ta brinda tambe hendenan grandi serka nos. Awor, Rutmila tin un trabou, tremendo trabou ta hasiendo. Um, no hopi hende ta bisando, um, Dios bendiciona Rutmila pa e trabou ku e ta, Rutmila ta hasiendo. Pero mester e fondo, mester di um, un fondo pa yuda nos hende grandinan. Um, mes, mesora mi mente ta kai un manera, bijvoorbeeld, um, un, un kas di, kas, kas, kas di Kòrsou, uh, of, of, of gobièrnu, mi ke men di, nan ta tende e ku tin e algu asina aki na Hulanda, nan a aserká Rutmila, Rutmila tende ki, ata aki, ata aki pa nos yuda nos hende grandinan. Kon esei ta bai, Rutmila? Sorry ku tiko hari. Nou ja, kas di Kòrsou no tin sèn. Mi ta kuminsá bisa bos nan. Kas di Kòrsou no tin sèn p'esei pasobra mi yega yega mi a yega di klòp an. Wak, mi ta haña bei nan ku mi ta Moeder Teresa òf mi ta filantropisch òf whatever. Mi ta kere mi swakte ta pa hende grandi, mi tin un swakte einan, esei mi ta erken. E kosnan ku mi a hasi ku mi a start kuné ta mi eigen middelen, mi ta bisa, asina mi a kuminsá. Mi a skohe ban sla proyekto, eigen middelen. Mi tin dos trabou, mi a hasié. Den begin inderdaad, mi ta invertí di mi mes, anto mi ta kòrda den begin ku pasa dia mi ta ta skrijf e fondsen aan, tur hende ku ta pidi fondsen pa mi aan pasobra di mes no ta solamente pasa dia ku nan ta bin haña informashon, nan ta kome bon, No, pero tin e parti di edukashon i tambe nos ta hasi leuke uitjes. Sí. Enton nos uitjesnan sea ta por nan òf ta barata eigenlijk un tientje nomas pasobra nos sa kon e nan budget ta. E proyekto di Hoofdlied esei mi mes ta finansiera mi mes. Anto Tambe laga nos bisa ku si un hende tin ku hasi un kas bashí tin bia mi ta haña un por ehempel un señora mester bai na un verpleeghuis tin bia ta keda kos tin bia ok si e kos ta den bon estado ya ku mi outo mi ta bai ku e kos enton ke eseinan pa un deel tambe mi ta ta richt e kasnan ei. Dus asina asina ta ta bai. Rutmila, Rutmila papia suma ora ku nos a nos a bai hasi research ami a wak mi a bira Hoogvliet ami a biba Hoogvliet hopi aña pasá anto mi mama tabata biba Hoogvliet mi sa ku Hoogvliet ta un tin hopi hopi antiano anto mi ta kere e hendenan tur ku mi konosé den Hoogvliet di e tempu ei tin di nan a bira hende grandi ansiano pasobra mi mama mester tempu por tata tin Awor ki mi mama lo ta tin 75 aña mi ta kere. Mi pregunta dikon Hoogvliet? Paso tin nan haña un lokaal. Kasnan ta skars, echt waar. Nou, mi sa bo sa eerlijk, mi tabata bezig, behalve di e proyecto pa dementeren na na Zuid, mi tabata años, e ta un di mi primera doelstellingen anto pa buska un edificio. Eigenlijk mi tin dies aña ta busca un geschikte pand pa mi realisa esei. Anto ya mi a haña esun e matumele pero mi ta ta bezig tambe ku un proyekto tambe na 2018 pero ya no resulta e no a bai manera oke er is niets van geworden pasobra op gegeven moment a bira muchu karu. Mi ta bisa e prijsnan no mester ta mas karu pa un huur mas ku 650 of 600 tempu 650 no mas ariba pasobra ya nos no bai pag'é subsidie. Awor e subsidie ta te eigenlijk te ku 720 kos asina. Pero in ieder geval si mi por a haña otro parti di Rotterdam waarom niet? Ja. Mi haña aanbod mi no haña bosnan mi haña un aanbod tambe den Ommoord pero mi ta wak e prijsnan. Ja. Mi apartement ke ben studio chikitu 24 vierkante meter, pasobra no ta grandi. Pero si mi bai hasi un berekening, mi ta wak ta kuantu nos hende bai paga, dan zit je aan de 700 zoveel. I pa e ruimte dan vind ik te duur. Ja. Mi no bai in CP parti ei. Dus te ainda mi ta inderdaad buscando un geschikte, laga nos bisa gebouw. Paso no ta hende grandi so nos ta haña, pero nos ta haña e seniorennan 55 plusser. Mi ta bisa bo mi tin un wachtlijst awor aki. Mi tin hende ku ta yama mi sea for Kòrsou. Um, pa yuda nan ku kas. Tin, ya, tin hende mester di kas. E problema a bira awor aki ku Rotterdam a bira difísil. En mi ta bisa bo staan pa haña sociale woningen. I si tin un pand, mi ta bisa, ya, bo ta haña ku investeren ta kumpr'el, E bedrijf ei ta verhuur masha karu mes. Net mi ta bisa, si, bo, bo mester tin e liquide middelennan pa bo por Si. un pand. Klopt. Dus eh, TC mi ta afhankelijk di e, ja, ma bisa e ganganan anton ku sali algo ku mi ta haak in, anto mi ta mi ta bai in zee. Awor, mi lo ban para ketu rato riba e parti tambe di armoede. E parti ku mi ta kere hopi bia nos hendenan um, nos a e tabu di papia ku mi tene menos um, anto en ta bin dilanti hopi, anto ta parse ku e hendenan Hulanda ki tinele bon, anto hopi bia hende ta kere biba na Hulanda, dus bo tene bon. Pero e parti tambe di di armoede ei, um, ta algu nos mira tambe ta a mira tambe ta mirando tambe den nos hende grandinan, pasobra nan mas nan tin un penshon segun mi, um, pero um, E ta algu tambe ku alarmante ta den e kaso di nos hende grandinan? Tin armoede, se ta un di e promé pijlersnan ku mi a bisa no pa pa wak kon pa hasi algu ku e armoede serka nos hende grandi. Inderdat pasobra tin di mira asina kiko nos hende grandinan ku a bin for Kòrsou nan no biba tur nan tempu na Kòrsou. Anto e AOW nan no a bou un volledige AOW pa nan kobra dus nan ta haña un aanvulling ku ta un AIO aki na Hulanda. Anto Ta tristu pa bisa bosnan pero tin kuminsá den transkurso di tur e tempunan ku tine ku ta hout soms vijftig euro. En de Pasobra maand of de bida week? bida ta tin hende ku a hou vijftig euro. Pa luna? Pa dor ku mi ta hasi trabou ku mi sa kiko nan ta hout over. Pero pa luna nos ta papia di dje Rutmila Tin of hende ku ta hou vijftig euro pa luna, tin hende tin ta biba di di shen sinkuenta pa luna, tin hende ta biba di binti sinku euro pa luna. E problemanan ta grandi shownan, echt waar. E pa e kos di mi ta mi ta mi mes ta um, miembro di Armoede Platform aki na na Rotterdam. Anto door e trabou aki pasobra e trabou inderdaad ku mi ta traha social werker ta echt juist pa hendenan di menos rekurso um, bo ta bo ta mir'ele i nan ta sinti'ele pasobra no por permití nan mes hopi kos. Esei ta un di e redennan ku mi ta organisá uitjes, uitstapje, pasobra mi sa ku nan no por paga e uitstapjesnan ku mi sa e hulandesnan por paga. Kuarenta euro pa un uitstapje ta hopi karo. Sí. Nan por sa ke het is, het is, het is geen doen. Si bo wak si e entrada laga nos bisa ku tur kos erop en deraan hè, laga nos bisa e aanvulling ku nan ta haña di Kòrsou, e e e penshun di Kòrsou ku esun di akinanan ta bira mil mil binti kuater laga nos bisa. Ta haña subsidie, eigenlijk met bij mekaar subsidie, huurtoeslag mil doshen. Nan tin ku paga nan huur, e huur ta mas zeshonderdvijftig, miskien ietsje hoger. Bo tin ku paga bo awa ku bo lus, enton ora ku gas ta bai subi ta mas pió. No no ta enton seguro ku ta shen setenta i seis euro pa luna. No no ta hopi sèn over. Hopi di nos hende ta bibando ora aki onder de armoedegrens. Wow. I no hende grandi so. Ja. Pero hendenan ku ku ta trahando mes pasobra ya e minimumloon ya ki bo por hasi kuné bo tin yu. Ja. Ja, ja. I no solamente nos hendenan, otro nashonnan tambe, pero esei esei ta inderdaad, e ta tristu. Awor, Rubina tin un idea kiko nos por hasi pa e den e área ei pa kambia e situashon ei? Bon, ami mes loke mi ta hasi den um, wak mi duna nan voorlichting, um, a kuminsá bisa nashonnan bai diki zuinig, mi ta duna advies, laga nos bisa ku awor aki ku nos sa ku gas ta bira mas karu, um, pa nan kas pa no pa nan ta zuinig, um, biba mas zuinig ku nan usamentu di gas, koriente, keseinan. Um, usa strip, um, aki na Rotterdam tin un un organisashon ku bo por akudí na nan, anto nan bin strip bo kas pa bo, dus pa bo tin ménos last di friu, Sí, pa bo paso. stook minder, paso ya kosto di bida birando karu. Mi ke trese un kaso chikitu, no un kasus no, ku mi ta bisa ku nan tin ku um, let op. Tin un meneer, um, 85 aña, Anto su um, bisa e stookkosten, e, e, die verwarming, e ta den su huur. Anto awor aki meneer ta pagando 186 euro pa luna. Anto e ta hañando 1000 euro, 1024. E ta hañando, ta haña subsidie sí ku su, uh, ku su zorgtoeslag. Pero e persona aki ta sobra letterlijk pa luna pa e biba di dje. Awor aki, contante, pasobra ta bisa, ah, hij houdt helemaal niks over. E ta hou 145 euro. Pasi boodschap di dje tambe ora. Ta e yu ta yud'é tin ora, si. E ta pagando su huur di cas, mi ta bisa boso e huur ta 500 y pico, anto ke 186, ya boso na comprende ta cuanto e ta bay na. Y mi ta bira un cas abou. Dus. Wow. Nos ma. Y tin paga su corriente ke eseinan, pero bisa tin tin armoede shonan, tin armoede. Anto, anto, anto Rutmila, si nos tene, tambe pa nos am alinea esaki, eh, un persona di nos ku bini, por ehempel, pas na Hulanda, ta sinti hopi mas friu ku un hende ku tin. Anto nos ta sinti friu. Klopt. Anto hopi bia e kasnan, mi no sa, pero e Sociale kasnan, woningnan. e sociale woningnan no ta bon geïsoleerd. No, klopt. Si ta kasnan, depende e aña, e aña si ta kas bieu laga no bo tin e kasnan ku ta nobe ti 30 aña of 20 aña, bo sa nan ta bon geïsoleerd, pero esnan inderdaad mas bieu, nan no ta geïsoleerd, anto si bo ta aña bo ta usa mas stookkosten. Sí. Kos mi ta bisa hende nan usa extra Paña. ya, ta bisa paña of kon ta bisa jas, a bisti meña diki, bo sa, pa mantené e kurpa kayente. I mi ta komprendé ta hopi difísil. Pero esei mi ta bira na Hoofdvliet tambe, mi tin hende nan ta biba hende grandi ya. Nan ta paga, ta bisa bo eerlijk gezegd, tin un rekening ku a kabi bini, pa henter un aña 1800 euro, sto kosta. Ja, ja. Sí, m'a risibi un pregunta, pero prome ku bai den e pregunta ku m'a risibi, nos tabata tin un par di lunas, lunas pasá tambe nos a papia ku un un Jurien tambe ku a menshoná tambe un parti tambe di seguro di bida, seguro di morto ku entiero, ku hopi di nos hendenan no ta sera pasobra nan no ta ta sobra sèn pa sera e seguronan ei. I e loke ku ta pasa ta ku na momento ku morto kai e tin un situashon pasobra tin ku kolektá sèn. Kuantu bes nos a mira hopi riba riba Facebook tin ora ku ta ku tin kolektamentu di sèn pasobra e persona ei a fayesé anto no tin sèn pa dera e persona. I eigenlijk mi ta komprendé esei, esei ta un kos ku mi ta mi ta yuda hendenan tambe duna advis. Pasobra bo no mester per se bai dera un hende karu tampoko, dat hoeft niet zo duur te kosten. No. Esun ku a yuda un señor, un, bon, ta un meneer anto, a sali entiero ei. Tabata un technische begrafenis. A sali 1500. Um, wak, um, bo hasi un petishon, un bijzondere bijstand. Na gemeente. Ja, pero ta, e zonder poespas. Ke men no ku no hopi kon ta bisa exigencia. Bo por haña un bedrag di 2005, segun mi te ku 3000 mi kier sa. Okay. Pa un un begrafenis. E por ta bira un forma di un gift, pero por bira tambe un forma di ley depende tambe. Bo comprende? Pasobra si famianan oke por paga bisa oke, nos ta fia esaki, nos ta paga tiki tiki, pero tin bia ami ta bisa wak e kostonan por ta mas abou, no ku hopi exigencia. I tin organisashonnan, ami sa di Rotterdam akinan pasobra ku nan mi ta deal tambe, nan ta organisa ku vrijwilligers hopi barata. Ku nan mes ta hasi tur kos, hasi petishon, mi por bisa nòmber, mi ta reklam tes pero ta Sam Sam, anto nan por yuda bosnan òf hendenan anto ku tin ku hasi entero. Hopi barata. Pasobra Rutmila e parti tambe ku Rutmila ta bisa e oh ya si akinan un un persona Ada Ada Glen Balentin ta bisa ami ami mi tata kier a bini bin biba Hulanda ami prome kos mi a informa seguro di morto ku hende di edat 86 aña, Deila a bisa mi fo'i ora bo hasi 60 aña ta abo ku ta famia tin ku paga e entiero. Sí, e ta, e ta, e, bon, bo por sigurá sí, pero e ta, sí, pasobra bo ta yega op bepaalde leeftijd, in je zestiger, nan ta pensa ordineer, ah, e persona ta muri mas eerder. Ami ta bisa spaar, spaar pone sèn opzij, spaar un tiki, anto ya kaminda Ya bo kom tekort si sosodé ku e persona fayesé, ta pidi un bijzondere bijstand e ora. Ya, pero pero Ruthmila e parti bijzonder bijstand ei, m'a yega eksperensiá ku un persona a fayesé, anto no tabata tin e persona aki no ta tin sèn. No e ta tin, e no ta tin famia, su yunan no por aderé, anto sociale dienst aderé. Sí. Pero esei ta a nifiká ku Sabi nos kon anto? nan a kue tur kos di su kas den beslag. Sí, sí. Nan ta manda 2 ora òf 3 ora delantá bisa ku awor ku nos ta bai derele. Sí, sí, un technische begrafenis, sí. Niun hende no ta bini. Ke men di ta e yu por ta ku e dos yunan. Bo no por invitá bòshi hende, m'a haña e kos ei. For di e tempu ei m'a bisa mi ta mi ke pa nos hendenan sa Kiko kuantu sèn nan tin ku has paga un seguro pasobra ora m'a tende e situashon ei m'a haña asina un doló na mi kurason pasobra nan ta dera bo, bo famianan di nowhere no por bini, nada no por sosodé, ta gewoon nan ta bini anto nan ta bai kue tur bo kosnan den bo kas. Sí, p'esei mes ta bon laga nos bisa, esei ta un di e tópikonan ku mi ta den e voorlichtingnan mi ta bisa nos hendenan, no warda shonnan ora ta zover ku bo ta ku e persona fayesé pa regla kos. De regla tur kos van tevoren. Bespreek tur e kosnan aki fe antemano. Traha un papel, un testament of iets, bo sa kon bisa kon bo ke bisa bo ke wòrdu derá kon i no wòrdu ultimo momento. Mi ta ripará te ainda ku hopi hende no ta regla e kosnan ei. Ta ora kos ta bai pasa òf e kos a sosodé, bo ta hende ta yama bo pa regla kos. Dit en dat, so lo por tegen nan. Manera ta bisa e organisashon Samsam aki ta un vrijwilligersorganisatie ku ta yuda hende i mi ta hopi tevreden ku nan. Nan mes ta claim, nan mes ta bai na kon ta bisa bijzondere bijstand, nan mes ta regla tur kos. Ja. E ta ontlast e persona pasobra ta yen kos di regla tin. Un kos mi ta bisa regla e kosnan van tevoren, bespreek nan van tevoren, purba di spar sèn. Ami ta bisa tuma un seguro barata, bo mester sigurá gelijk pa un un suma haltu. Loke mi ta ripará, hopi hende ta bisa no, mi ke bai dera Kòrsou, e ta hopi karu, di mes bo ta paga hopi sèn. Tuma un seguro di di maske ta mil, bo sa kon, òf òf mil sinku shen òf 2000. E ta bira un sobre begrafenis, pero bo sa ku, ya, bo no mester kore kabes di gana e momento, e ultimo momento, oke, ku nos tin ku bai regla e kos aki. Korekto. I mi ta bisa sigurá fe trempan pasobra no wara ora pero mi ta comprende si bo sa pasobra ora bo tin edat bo no ta sobra hopi laga bisa si bo tin un pensioen of un uitkering bo no tin hopi sèn pa bisa pa bo por paga un seguro. Harry ta bisa, Harry Senia ta bisa. Harry Senia ta puntra, Boso ta traha ku ouderen konsulent pa bishita e hendenan ku ta bai baha ku penshun i drenta e segmento ei, paso ta ei hopi ta haña tambe un terugval ora ku nan no ta traha mas i no ta sosialisá nan mes. Ja. Klopt. Si bo sa wak mi groot deel di mi vrijwilligersnan ta hendenan ku pensioneerd. Bewust mi a kies pa nan Pasobra mi sa kiko ta nifiká esei, ku si un hende ku a rak den ta gepensioneerd anto bo no tin nada mas di hasi bo ta bai ègt achteruit. Ja. Tin vrijwilligersnan tambe 55 plussers, pero mayoria di esnan ta hendenan inderdaad edat alto. Ja. Bo ta duna nan un zinvolle dag, ja, dagbesteding. Nan ta yuda den kushina of whatever. Den pasadia, si. Ja. Pero nos no tin directamente consulent. Amen toch bisa ku ta bai na e hendenan. Mi sa si ku den Rotterdam si tin e um, bezoekregeling di 75 plusser ku nan ta bishita hendenan na kas si, se di gemeente Rotterdam. Pa bishita hendenan grandinan, aki nan ta mester algo, ku nan ta sinti nan so, eseinan. Ja. Okay. Primero nos nos a pasa den nos a pasa e temporada di Covid, mi no sa kon bo sa kon a bai ku e e stichting den e temporada aki, boso a sigui dal bai, boso tabata será, kon e komo por a informá hendenan tambe den e den e temporada di Covid aki, kon esei a bai Ludmila? No, nos a sigui, bon, den temporada di di Covid bisa eerlijk gezegd no ke ami ke vrijwilligersnan nos a iba fruitmandjes pa hendenan, tene kontakto ku nan telefóniko. Regelmatig keda hiba kos, hiba fruta, van alles en nog wat, bloemetjes. Asina e contacto a keda. Wow, great. Great. Dus ta nifica, loke mi ta bisa eigenlijk ta ku no solamente nan ta bini, pero boso ta forma echt un relashon, un, un basis Sí, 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 zeker, zeker weten. Zeker weten. Awor aki nos a kuminsá ku e pasadia bèl, un bechi wat regelmatig. Ta tin un tempu inderdaad nos tabata bon lockdown a será, pero nos a keda mantené sí e kontakto ku nos hende grandinan, pasobra ta importante. Um, i ku e vrijwilligers uiteraard. Dus si paso nos sa kiko ke men ya na kas sintá si bo no tin hende. I mi ta bisa mi ta bisa era ku nos e vrijwilligers tambe a mantené e kontakto ku nan tambe no. Paso nan a keda yama otro, dus onderling nan ta ta bèl otro, dus e kontakto ta tei. Ja. Zeker. Na Hulanda nos tin lokual nos yama bejaardentehuizen. E kasnan, e kasnan ta kasnan tremendo, ta flatnan ta. Mhm. Nos yama den kaminda mi tambe tin bejaardentehuis. Mhm. Kaminda nan tin aanleunwoningennan, lugarnan kaminda e hendenan tiki mas grandi ta biba. Mhm. Pero mi ta ripará hopi bia ku nos yu di tera no ta kai en aanmerking pa tipo di kasnan asina. E tin te maken solamente ku nan entrada òf kon esei ta? No, no, no. Tin bejaardentehuisnan ku nan por, souiso nan por kome aanmerking. Ok. Si, pasobra tin diferente thuisorganisatie ku tin eseinan. Solamente e particulier, pasobra tin e kleinschalige woongroep di particulier, en eseinan ta karo. Esei ta bira un tiki difícil. Pero tin, tin, pasobra mi sa ku tambe tin, nan bisa den Rotterdam bo ta haña de Leeuwenhoek tambe tin hende di koló, bisa ya, tin antiano tambe, bo ta haña na Afia tambe tine, dus Laurens tambe tin, tin nan si. Ok. Pero no ta tur tin spesifik ku ta bisa ok antiano so bo ta haña. Ok, ok, m'a komprendé, m'a komprendé, m'a komprendé. Anto esei, net, netamente esei ta importante pa hende grandinan, ku nan por tin un grupo di hendenan ku nan konosé, asina nan por Ok, m'a comprende esei. Ja. Awo, awo Rutmila, um, Rutmila bisa ku Rutmila tambe ta bezig tambe den e parti di, di, di um, um, pa hendenan bijvoorbeeld un proyecto nobo ora aki tambe, ke papia di tiki di dje tambe, un tiki pa um, ku Rutmila ta bezig kuné tambe ora aki pa, pa um, hendenan ku ta riba kaya, bisa, bo bisa daklozen. Um, konta nos Sí. tiki e proyecto ei. Um, bon, esei a bini dor ku mi ta taña diferente bia yamada di hendenan ku laga nos bisa ku tin mester um, bibienda anto ku nan no por a slag erin. Anto ma haña mi tambe ku te tin hende ta keda den shelter tambe, um, dag of um, tenminste opvangcentra eseinan. Anto e kos a pone mi ku mi di no, mester hasi algu pa nan. Um, i tambe antiano ku ta bini fe Kòrsou, famia ta bisa nan bo bini kinanan, anto ora penchi bai pache na anan tijdje, ya nan por keda mas, nan tin ku ya, nan ta riba kaya laga nos bisa. Anto dor ku ta hopi petishon, anto asina ma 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 realisa esei, ma ma richtte op anto na Hoofdvliet, ku awor aki mi tin antiano ta bibi nanan. Ya, antiano onder andere, tin mi tin un meneer di, mi tin arubiano, Mi tin un meneer Indonesisch ku un kaverdiano, un spañó, pero mayoria ta antiyano. Dus wat Ludmila ta bisa eigenlijk tu den den e kaso di nos yu teranan tambe tin hendenan ku ta ku ta dakloos, ku ta ku no tin kas. Sí, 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 tin, tin hopi mas, sí, sí. Tin tin basta antianos dakloos aki riba na Hulanda. Nan ta onder de radar, bo no ta mira nan, pero tin nan nan ta nan ta ei sí. Wow, wow, wow. Ta kosnan ku bo ta para ketu riba dje tin ora pasobra bo ta bo ta tende notisianan pero bo ta gafu uit ku ta kosnan ku en bèrdat ta asina. Anto kiko ta lo ki ta lokual ku den e kaso di e daklosenan ei nan kon nan ta kome aanmerking? Kon nan ta nan nan ta bèl nan no nan falta un kas nan ta bisa ban bèl Rutmila pa nos haña un kas? Kon kon esei ta bai Rutmila? No bon mi ta e yamada si inderdat ku Ya, mi, si mi pensa kon esei a kuminsá, tabata um, tabata un meneer antiyano, anto e meneer a kita keda serka e mama, anto e por a keda mas pasobra dor di e kostendelersnorm, kostendelersnorm ta asina aki ku si um, e mama tin su penshun, anto e yu tin un uitkering, ta wòrdu ingekort. Ja. Dus ta wòrdu gekort ora bo biba ku mas hende den kas. Anto e mester sèn ta baha, anto e ta ta buskando kas. Anto asina e pensamentu sa mi di no, mi tin ku wak algu pa e meneer aki. Anto ta tin mas hende tambe ku pasobra mi sa mi tin un wachtlijst, mi ta tin un pareha un tambe ku tabata ku no ta tin kas. E la keda den un kas manera hendenan ku ta bisa e melkerhuisjes, hendenan ku ta probecha di hende asina ku kas despues. Ok, tabata riba kaya anto ok, mi a yuda mi a tuma nan, mi a bisa nan no mi ta yuda bosnan. Solamente bo ta ripará ku e doorstroom ta moeilijk pasobra bo no bo no ta haña kas fásil. Mi mes a hasi bishita na shelter tambe, e e e daklozen opvang, i nan tambe m'a bisa di nan kiko mi tin, ki proyekto mi tin, anto einan tambe m'a haña, pero spesifik riba antiano si. Anto asina a bin. por a huisvest un par di antiano. Ok, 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 ok. Mirando awor e stroom di di antianonan ku ta biniendo Hulanda awor aki. Nos a kòmbersá riba nos plataforma kuné over di dje kaba. Ku tu situashon farfelo, bo no ke bisto hende no bini pasobra hende ta pensa ku nan lo bini Hulanda pa un mihó bida. Pero mirando e situashon Rutmila ta trahando den e área aki. Ora nan bisa Rutmila tene ke mi ta biniendo Hulanda. Nos ta tres, nos ta kuater hende, nos ke nos ke kambia nos bida, Kòrsou ta bayendo malu. Kiko ku nan ta bisa hende nan aki ora nan ora nan bisa e e ke pensamentu ku nan lo tene mihó na Hulanda? Bon, mi ta haña yamada ei, mi ta gaña bo awor aki mes tin pariente ku feda Kòrsou tur siman, mi ta haña yamada tur siman, ègt waar. Ami ta bisa e situashon awor aki kas ta skars. Hopi I skars. mi ta bisa si bo ke wak un kas, wak buiten Rotterdam, no wak den Rotterdam. Wak den dorp na Leeuw, Sí. por wak na Heerlen, por wak Gelderland, e lugarnan, pero ya, mayoria di nos hende bisa bo no, nos a keda den Rotterdam. Entonces ta así difícil, no? Ta bira difícil pasobra den Rotterdam ya ta difícil. Tin hende ta wara shete aña pa haña un kas. Sí. Awor aki mes gobierno di Hulanda ta bai purba di traha, bo no a bisa anto. Nan ke traha antal un kantidat di kas pa pa yuda hende pasobra tin 350 mil hende ku ta dakloos i i kisas mas tambe. Pero nan ke yuda e hendenan ei i tegelijkertijd bo ta mira e ironia mi ta bisa nan ta bashando kas abou. Mi a pasa na Capella ki dia ayera mi a mira ku nan nan di Koperwiek nan kasnan soshal nan a basha nan abou. Di Rotterdam ta bashando abou pa traha kasnan ya e prijsnan ora nan traha nan ta kasnan Nan karo. no por, sí, nan no por paga. Nan por paga. Mi ta bisa awor aki Hulanda no ta e Hulanda di antes. Wanneer nos a konosé bo ta bin Hulanda, bo ta daña kas fásil. Nee, ta trabou, ontbering bo ta bai pasa aki riba nan. Ja. I mi ta bisa bo si bo no tin un madrina of iemand ku yuda bo, sponsor bo e e promé lunanan, tuma bo den kas i yuda bo, ta bai nergens. Ja, Nee. ja. I mi ta bisa bo echt di un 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 voorbeeld di e pareha ku mi ta bisa bo ku bon, dan dan komt het weer Maria di kon ta bisa Teresa ta ku whatever aki na Hulanda pa bo haña entrada bo mester ta ingeschreven, bo mester tin un kas. Pero pa bo tin un kas bo mester tin e sèn. Sí, bo mester por paga tambe. Anto si bo no tin e sèn, anto si bo no tin e madrina ei ya het wordt een beetje moeilijk. Mi sa ku p'e personanan aki nan a bini na sèptèmber i te eind maart nan por a keda kla ku entrada. Wow. Significa Dus dat nada. kan je voorstellen ku den temporada bo tin ku sponsor schiet voor e huur, schiet voor tur kos. Dus mi ta bisa awor aki ami no por, ik kan het niet overbrengen awor aki. Mi a yuda hopi hende pero asina ei pasobra ya het is best best een fors bedrag hè. Ja, ja, sigur, sigur. Awor Ludmila, mirando, mirando ku mi ta mira diferente hende ku ta bisa nan ta rekonosé lokual Ludmila ta hasiendo, anto hendenan tambe ta bisa kon nan por yuda. Mi ta imaginá mi ku tin hende ke Sí, ke yuda. personanan. Hendenan a puntra kon nan por yuda, pasobra e kasnan tambe por ta mester meubel, por ta finansieramente. Kon nos hendenan por yuda nos hende grandinan pa nan por tin un tiki mas dushi den e lastu tempu di tempu di nan bida na Hulanda? Bon, bon loke mi ta hasi, bisa bo mira awe, ayera, ma ora aki si bo sa mi auto mi tin un kashi den e auto. Ayera bai kue un kashi pa un hende paso dor di mi trabou kuminsá pone tin mester algo, anto nan sa ku mi ta ya buska kos i nan tin mester nan ta pidi mi, nan mester un rolato, nan mester kiko, anto mi aña mi ta hasi esei. Mi ta yuda, mi ta hiba pende pasobra mi sa rolato ta un kos difícil pa bo kumpra o bo ta yeta dus ta duur, bueno mester wasmachine. Asina mi ta haña yudansa, laga nos bisa yudansa in die zin van di dor ku wene tin ku bai un verpleeghuis pues es un kas bashí. Kaminda por yuda tambe, ja ze kunnen helpen met middelen, pero awor ku mi no tin ruimte pasobra mi ta helemaal vol, mi mi inbox, mi kos ta yen. Financieel lo ta bon, lo ta ta hopi bon. Pasobra por yuda, pasobra mi sa yuda hende tambe financieel ke men bon. Pa ku comestible no, si tin mester algo di kuminda i si ta pa structuur mas largu mi ta hasi petishon di voedselbank ku nan por haña algo di kome. Dus Voedselbank tambe ta yuda ami ku mi laña kuminda pa parti pa No, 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 no ku Voedselbank ta yuda ami pa haña kuminda, pero mi ta um, hasi un petishon ku nan por haña kuminda na Voedselbank. Ok, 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 ok. Awor mi sa di sierto sierto organisasienan tambe ku tin vrijwilligers ku ta yuda hendenan tambe na nan kas. Por ta na kas tambe tin kosnan kibrá. Por ta tin hendenan ku tin por ta un kashi, hende bieunan, por sa Sí. Esei ta algo ku sa hasi tambe, yuda hendenan ku nan kosnan na En nos kas. tin vrijwilliger inderdaad ku nan sa bai seki hendenan, nan ta yuda hendenan na kas i nan ta bisa mi ku nan tin mester un kos. Laatst ta un señora un rolator, mi rolator p'e. Sí. Nos vrijwilligers mi ta top, mi ta orguyoso y fe mi tin bisa nan danki pasobra ze zijn top vrijwilligers. Echt waar, ze zijn nou kanjers van vrijwilligers. Recientemente, pasobra mi ta wak mi bateria ta manera casi morto aki di mi laptop mi tin bai cargué, pero ta nos vrijwil mi por mi por acudi na mi vrijwilligers. Ik heb wat aan hun, ze hebben wel wat aan mij tambe mi ta bisa. Pasobra cualkier cos cu nan tin mester puntra mi, mi ta yuda nan. Pero so tin un señora cu su cas mester a wordo haci bashi anto hendenan di cas a cobra 7000 euro. Anto si no tin cen pasobra ta un uitkering so e tin. Nada di spa nada tin. El a klop aan. Na vraag wijs el a klop aan na gemeente e no no a keda kla no nan a yud'é. Anto mi ta bisa bo e vrijwilligers nan aki haci bon trabou mi tambe a yuda tambe. Cu men riba haci e cas bashi helemaal leeg bezem schoon. Ku e señora no mester a paga niun depchi. Zero. Top werk. Gloria a Dios. No, solamente mi Rubén ta scribi pa trese ke señora Erika Wanga ta bisa, mami. Erika, Erika Wanga ta bisa si tin hopi antiano riba kaya pasobra nan no ta haña bon informa informatie of nan no ta informa nan mes prome ku nan bini aki na Hulanda. Ami yuda hopi hende tambe i na mi opinion mester splika e hendenan duidelijk kon e situashon ta Ta splika nan tur kos promé nan tuma e desishon pa bini òf nan mester bini ku un meta pa logra. Sin meta anto sin focus ta bira muilik, hopi muilik mes. Ègt mi tambe ta yuda hopi hende, ami lo tin gana di yuda e señora Rutmila por ta ku fundraising pa Cerecen pa e Proyekto mi ta kere. proyekto. Tremendo, nos ta wak nos ta tresera Rutmila ku e Sí. ku Erika aki pasobra ta asina ki nos ta yuda sostené otro, pa sostené e obra pasobra pa nos yuda nos hende grandinan. Klopt. Loke mi ta mes ta e vangnet. Esei mi a bisa kaba, mi ta bisa bon tur e añanan ku nos, bon mi bisa nos un sorto zoete inval serka nos. Nos haña diferente hendenan di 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 politikonan gevolmachtigde mensen di a bini serka nos. Nos a bisa ta bon pa tin un vangnet òf un loket na Kòrsou ku por informá e hendenan pasobra hopi hende ta ta haña un informashon ku no ta korekto. Òf e hende ku ta bai Kòrsou ta bisa nena si bin Hulanda pasobra kinan ta bon bo ta haña bo ta haña kiko òf ta bai broma anto e nan ta pensa oh ta asina anto ora nan bin Hulanda nan ta dando al dede duro pasobra no ta asina pasobra ta hopi hende ku ta sali for Kòrsou bin kinan bin pasa hopi trabou hopi trabou mi haña mi den transcurso di añanan ku mi ta bezig mi tin e stichting òf polis ta bel mi vrachtwijzer ta bel mi ku mama ku yu ku dos tres yu na wòrdu polis òf tur hende ku no tin kas Tur e kosnan ei pasobra nan no ta bini bon informá. Ja. Ja, sí, Año, aantal jaren geleden ta un mucha mo mester a pluk van, van, eh, na borchi ku su rolstoel pasobra el a drumi ta na borchi ta drumi. Ta tin kaminda di keda. Wow, heftig. Heftig. Pero tin hopi di e kasosnan ku ta tristu, bo sa, di nos hendenan antiano Aki nana ku ta pasa trabou, ta tin hende ku ta drumi na park, ta tin hende ku ta enkoi shushi. I kesa ora ki si bateria ta manera kos ku ta bayendo. Si bateria ta bai na leeg. Si. Si bo ta permití mi, mi no sa, pero. Si, kue staka nomas. Si, no ta permití. No, mi no ta laga. Eventjes, kue nomas, si. Kue nomas, si. Si, nos ta papiando ku Ludmila ta kue ta bai kue un stekker eventjes. Anto pa nos e pa e na mi wak. Ludmila tin nan. Ludmila kue stekker nomas, si. Ja, oké, eventjes. Kue stekker nomas, si. Si. Si, nos ta permití Ludmila kue e un stekker pa e por karga su laptop. Nos ta kasi yegando nos rond af nos programa. Pero Ta duro di scucha, pero ta ta great di mira hendenan manera Rutmila, ta p'esei nos ta bin cu tipo hendenan sigui den nos programa, pa nos por duna nan e reconocimento pa nos por laga hendenan mira cu a traves di tur e cos cu nos ta tendiendo hier en daar, bo sa, situacionesnan, problemanan, pleitamento, division, nos tin hendenan manera Rutmila, Cecilia. ku e kurason na lugá. So mi sa esaki ta kurason pa bo pueblo, sa. Akinan bo ta papia, bo ta bisa tin ora mi tin kurason pa mi pueblo, pero den bo echonan bo tin mira ku ei no den bo papia, no bo no ku bo ta papia, pero den bo echonan, pasobra un hende ku ku en bèrdat ta yuda a atraves di usa su mes rekursonan, su mes entrada, e di den su outo e tin un kashi, Ei ta algu otro, esei, esei, esei ta pasion, esei ta algu un no bo no por marele solamente na algu ku bo ta papia, grita, anto bo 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 aktuashon, bo komportashon, bo echonan ta mustra eigenlijk niks di lokual ku bo ta papia. Bo komprende? Anto esei ta great di mira. Ei nos tin dushi hende bo sa. Nos tin dushi hendenan manera Rutmila, anto mi sa ku tin mas hendenan aki. Tin hopi hende mas, Hopi mi ta mas. kere ku tin hopi hende mas ku ta hasi algu pa nos hendenan. Pero kada un hende ku ta hasi algu, por ehèmpel Rutmila ta den e área di Rotterdam, bo tin tur área tin un hende. Anto shonnan si e hendenan ki ta bini dilanti, anto un ta yuda otro, tin mas stichtingnan tambe. Mi ta kere den Rotterdam. Antes ami tabata konosé Stichting SWA, ku ta un stichting ku tabata pa Stichting Welzijn Antillianen. Na e tempu ei mi mama tabata di seta stichting di añanan ochenta te ainda de laster tempunan ki nan tabata funshoná. Anto mi ta kòrda via di e stichting ei e temporada ei mi mama hasi opleiding di su bejaarde verzorgende helpende. Dus ta tin tin hopi yudansa. Anto en bèrdat si bo tin un meta, pero ya si bo tin un hende ku bin kinan ku un edat di ochenta òf setenta aña, ta nos tin ku zòrg p'e, anto ta nos tin ku wak pa e ta bon informá, pa e informashonnan ta nos tin ku buska, nos no por bin trese e persona den un situashon aki na Hulanda anto kere ku pasobra e kos no por bira, e hende por bira ta kai den un un depreshon masha masha pisá mes pasobra ta un henter un un kultura totalmente otro for di lokual ku bo ta biba na Kòrsou shona. Sí, i No ta fásil. I plus tambe ta haña si ku si mi mira tambe mi bai Kòrsou mes tambe mi mira tambe e e e kasnan ku tin tambe pa nos hende grandinan. Osea, nos ta lubidá ku nos ku nos tur ta bira grandi, nos ta lubidá ku en bèrdat ku nos tambe ta yega un momento ku nos ta subi un edat, anto bo ke bo ke tambe pasa e edat grandi ei tambe un tiki na drechi si. Nos wak ku Rutmila, Rutmila t'ei bèk. Rutmila! Si, mi t'ei. Hinka bo stekker? Si, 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 si. Si. T'ei. Nos ta, nos ta, nos por, nos por, si, tin pregunta? Anto Xiomara tin pregunta? No, mi no mira Tabata pregunta. tin, tabata tin un pregunta di di Xiomara ta puntra, ma yele interesante ma wak-e, ati, riba wak. Aha, pero no por realisa, Algo di, si esaki, si. Si. Akinan Xiomara ta puntra ku no por realisa algo di opvangpand via gemeente pa e doelgroep. Ma e un pregunta hopi interesante pasobra dor ku mi sa ku Ruthmila ta, ya, ta best wel bekend, dus kiko ta e partinan ku Ruthmila ta haña vanuit gemeente of di di si ku por yuda pa hasi e e proyektonan ya posibel? Bon, bo sa e proyekto, loke nos ta, lo, eigenlijk ta un beschikbare plek, bon, Rotterdam ta fasilitá si, ban bisa, plekken, pero esei ta in samenwerking ku esunnan laga nos bisa ku Humanitas ku tin e wijk, wijk ku ta bisa Huis van de Wijk. I nan a kopo hasi algo. Tin ruimte, pero tin bia e ruimte na e huur tambe ta duur. Tin bia no ta pagabel. Ja, ja. I awor aki bisa bo sa eerlijk, mi ta sinta den un ruimte door ku ta un pastoraat. Anto den den nan bo nan konosé mi, nan sa ki trabou mi tin ta hasi pasobra ya non profit no ta negoshi ta hasiendo pero pa djis vang hende nan op. Anto dat scheelt enorm. Ja. Esei ta e sort sponsoring anto laga nos bisa. Sí, ku E ruimte ku no no mester ya. Bo no tin ku paga p'e. Hop hopi of ya. Juist, i si ta asina mes dan is het niks maar bo ta bo ta draag bij toch un manera laga nos bisa um ku bo ta betrek e grupo tambe nan hendenan si bo ta organisa un uitstapje bo ta nodig nan uit tambe bo sa un manera di di ya di paga tambe nan nan pero op un andere manier bo ta Oké. wardera e persona. Pa nos bai den e uitstapje na recta final di nos di nos entrevista. Ta ki tipo di uitstapje nos tin ku pensa? Ki tipo di kosnan boso ta organisá pa nos hende grandinan? Bon, diferente soorten uitstapje. Nos ta bai ta suppose di juli organisá un of augustus, pero no a bai door, door di e aumento di corona. Nos ta bai, oké, ku ta dierentuin, nos ta bai un dia Scheveningen, nos ta bai un boto met de boot, nos ta bai kore boto Biesbos. Diferente uitstapjes nos tin den nan grandi ta hasi masha leuk mes. Of nos ta bai laga nos bisa un beurs, nan ta bai un teater, wak un programa, un bia pasobra nos a bai ta ta hartstikke leuk, nos a bai wak na koe mesun Lion King. Nos ta bai etentje. Ja, regelmatig tin e bus uitstapjesnan, tin di nan ku e grupito di nos a yega bai Turkije tambe, pero un grupo chikitu di vrijwilligers, Brussel ku bus. Dus ja, het is verschillend. Ja, ja, ey, wauw, wauw, tremendo. Nos ta por lei e mesun pregunta, nos a puntra di mil a kaba, nan ta puntra kinan un bia mas. E kosnan aki, Kas di Kòrsou na Den Haag por yuda ku den e kosnan aki? Mi ta kere hopi bia Mi ta kere mi mes tambe ta tin un otro pensamentu di kasi kasi Kòrsou. Ma mi tabata tambe ta tin un pensamentu ku ora un yu Kòrsou ta den problema e ta yega nan bati na porta anto nan ta yud'é na un bepaalde forma van embasada algo por estilo pero mi a bin komprondé mi mes tabata mi na 34 aña siempre mi ta tin un pensamentu mi ta tin un pensamentu ku kasi Kòrsou ta traha asina pero helaas Nan ta bisa Hulanda pindakaas. Nos un por bai skonde, un kos pasa nos un por kore bai skonde, manera mi a wak un pelikula e hendenan di un otro kaminda por kore bai skonde na nan embahada. Seka nos si segun mi esei no ta Bo mi ta haña hendenan ya hoe dan ook via via ta nan ta nan ta bin serka mi of sea ta via di Kas di Kòrsou door verwijzing of of via ya pa yuda mi ta duna advies mi por advisera awor aki. Mi tin hende ku ta, ya, mi ta bisa awor aki pa kas awor aki echt mi man ta of met sta echt letterlijk met mijn rug tegen de muur pasobra no tin kas awor aki. Ja. Liefst lo mi ta tin tin un pand ku mi bisa oké ata un pand aki huisvest un aantal di nos hendenan i mi sa ku tin hende ta biniendo for Kòrsou i ta birando mas tantu mi ta bisa awor aki wak nos tin basta hendenan ku overheid a vang op ku de vluchtelingen ku no tin ni kaminda pa nan mes keda pasobra den tent of whatever. Anto ya, pa nos hende ta bira un tiki difísil, no? Mi sa ku situashon na Kòrsou no ta dje bon masha, pero mi ta bisa aki nan, anto den frieldat bo a pasa trabou. Mihó bo keda bo lugá. Wak un ratu, laga wak si situashon ta drecha, anto e ora por wak verder. Sí. Pero awor aki situashon no ta masha dje aki te aya pa bisa awor aki, pasobra e problema ta e e kas, e e e huisvesting. Huisvesting. Ilia ta bisa, Señora Rutmila mi a traha na Stadsdeel, Amsterdam. Na Rotterdam señora no por hasi apelashon pa bewonersbudget? Bewonersbudget, den den sentido pa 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 haña un kas of pa Ya, por aki na Rotterdam nos conoce bewoners idea, si bo tin un idea, bo por haci un, un, un peticion, pero mi ta bisa bo, mi a yega di haciele, pero tin biaha e voorwaardennan, uh, exigencianan, laga nos bisa cu tin, cu ta bemoeilijk tin ora. Tin si, pero ta exigi hopi cos. Anto si sel ku no ta falta pasobra mi a yega di hasi diferente bientu mi tin hende ku hasta mi pidi dos tres bientu bo bisa mi no mi ta stop. Ta raak e moedeloos mi ta bisa mi ta keda pidi mas. Mas di petishon. Ja, ja, ja. Ma anto simplemente mi a yega hasi diferente petishonnan pa sea tin petishon laga nos bisa pa mi organisa un aktividat. Pero awor aki mi ta hasi petishonnan via fondsen. Si mi ke hasi un kos extra via fondsen. Ok. Ja. Ons mira, um, uh, echt por een hele Versberg, e wijk in die is morgen, e ruimte, pagabel, hopi para, hopi ta para bashi. Hillegersberg, e wijk 110, morgen. Sí, mi sa di dje, pero no kere ku nan ta preferá ku e kas ta keda bashí ku nan por verhuren pa hende ku no tin kas. Tin pòrta, tin kaminda ku mi ta mira bashí. Pero, ya. Mi ta mira skolnan, gebouwnan, tin hopi gebouw. Mi tin dies aña, mas ku dies aña, eigenlijk ta um, wak gebouwnan ku mi ta bisa, oh, akinan por hasi kiko. Tin diferente ku mi ta bisa por hasi, pero no, pasobra e kosnan tin bestemmingsplan i si bo wak bo e, e kasnan, ya, e tin su, su prijs kuné. Of e ta di un un koper, e ta di un investeerder. Ja. Ja. Wow. Sí, e info, nos ke duna, nos ke duna info, Rutmila um, Cecilia um, fundadora di Stichting Cuido, pa hende por, por um, deposita algo, hende ku ke hasi, si tin un rekeningnummer of algo por estilo. Sí. Sí, mi tin un rekeningnummer. Esei mi por, mi no tin paraat, even kijken, heb ik een paraat? Even kijken. Pero Rutmila, tambe un number di telo of number contacto ku tambe e Sí, persona telefon mi tin, sí. Mi telefoonnummer ta 06 50 59 22 61. Ok. Anto tambe um, segun mi riba Facebook tambe nan por tuma contacto ku Rutmila, toch? Sí, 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 tambe sí. Mhm. Ok. Anto ri asina ei tambe pa nan, anto e peor ei tambe nan por hasi donashon of ku nan ke ya Sí, nan por hasi ayudo. donashon. Sí, net mi ta ta buskando, mi tin e, e rekeningnummer, sí. Pero mi por mand'é pa bos nan si e ki rato. Sí, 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 dus e ta Sí. problema, Sí. people. Rutmila, mi ta, mi ta hopi kontentu ku nos por a kombersá ku Rutmila den e rekta final aki. Mi ke duna Rutmila tambe e, e momento pa lastu palabra. Pero nos palabra, Rutmila, ta esaki. Danki. Danki. Bosnan tambe. Di tur e lokual ku Rutmila a hasi i ta hasiendo pa nos hendenan. Nos a mira Rutmila i awe nos kier a rekonosé Rutmila pasobra Rutmila ta un shining light, un lus pa hopi den skuridat. Anto namens tur hendenan ku a yama Rutmila un bia kaba danki, nos ke hasié públikamente we. Awe nos ke rekonosé Rutmila Cicilia. Rutmila Cicilia danki Pasobra e lokual ku bo bin ta hasi ta grandi i ta tremendo i e meresé un rekonosementu. Anto esaki ta The Shining Light. Masha masha danki pa e oportunidat aki i mi ta sigui sèt mi mes pa nos hendenan e ieder geval paso ya ta mi deseo pa nos pa tur kos bai bon ku nos hendenan aki na Hulanda. Danki. Masha danki. I oyentesnan tambe. Mi ke mi ta mi ta puntra lo di esaki pasobra mi ta mi ta mi ta haña mi ta haña importante pa aktivá hendenan ku ke yuda. Anto mi ke duna duna un momento pa dis esnan ku ta ku ta kana ku pensamentu pa yuda, pero ta bisa amo mi sa kon. Enkurashá un persona asina pa mi Ludmila. Kon ke ku hasi? Bon, diferente manera, no? Por yuda ku donashon, por yuda ya ku kos, ya kiko asina, si bo tin rollator of iets, bon ya, ami ta bisa un voorbeeld, ami ta bisa financiero awor aki bisa mi mi ke elder mi box ta yega awor aki di kos, pero financiero lo ta lo ta lo ta un tiki mas mihó. Okay. Sí, pasobra dan weet ik hoe het geld moet besteed worden. Kan ik mi por yuda un hende. So, Okay. awor aki mes no ta bisa tin ora wanneer mi auto ta, ta manera, e ta un auto persoon, pero e ta manera na, un soort verhuis eh, auto la bira. Um, soms tin pensamiento di un busje tin bia tambe, tin ku yuda un hende tambe pa verhuis. Tur eseinan mi ta hasi ku mi auto. Di ora mi ta yuda hiba un kos aki. Anto mi ta mete un kasha abou ki rato mi ta bai sak'é riba Pero um, ja. Loke wat hun hart geeft. Sigur, Echt. Sigur, sigur. Um, danki. Danki, Rutmila. Mi sa ku bisa algo mi? Rutmila, danki pa e informashon, danki pa lokual ku Rutmila ta hasi, pasobra ta algo di hopi hopi balor. Anto mi ta mira kinan ku tin hopi hende ku a tende, a skucha, ku ta disponibel, ku ke yuda. Shonnan, pensa pa bo mes, si bo ta un un persona ku bo sa kosnan ku bo por yuda Rutmila pa ideanan, aanvraag, papel, bin yud'ele, pasobra bundel, nos manera Xiomara a bisa, nos tin ku bundel krag huntu, shonnan. Esaki no ta pa un persona so, e ta pa nos komunidat. Ke men di, nos a pone Rutmila su number di telefòn pa esnan ku ta puntra, Rutmila su number ta den e e box, m'a ponele awor ei, kontakte riba Facebook, anto tambe e ta bai pone e number di banko, tambe nos lo ponele despues, pa asina esnan ku ke hasi un sosten finansiero, pero ku kiko ku bo por yuda? Pasobra Rutmila ta drai un stichting, ta nifiká ku tin Diferente kos ku e hendenan por yud'ele kuné, pa asina ei por sigui yuda nos pueblo, pasobra no ta na un kaminda e ta funshoná pero ta rònt Rotterdam breed. Rutmila, hopi hopi danki. Masha danki. Un kos mi kier di si por haña un box pagabel lo ta hopi bon. Paso mi tin un box ta huur pero awor aki mi ta mira nos ta nesesita un box un tiki mas grandi. In de omgeving di Rotterdam lo ta hopi bon. No hopi leu. Ok, ok. Nos lo keda ku kontakto ku Rutmila. Sigur. Sí. Nos tambe lo hasi nos parti pa yuda tambe te kaminda nos por. Anto e plataforma entrevista ku mi a bisa públikamente ta abrí pa Rutmila. Si tin algu ku nos komo plataforma entrevista ku por nifiká pa Rutmila, bèl nos libramente. Nos ta pará kla pa sostené tipo proyektonan asina aki. Pasobra nos plataforma ta pa pa nos hendenan, anto sigur pa hendenan ku ta yudando nos hendenan. Dus laga nos sa ki nos por yuda kuné, Rutmila. Oké, bon. Masha danki in ieder geval. Pasa bon anochi y pa e oyentenan tambe bendicion. Amen. Danki Rutmila. Feliz anochi. Bendicion. Igualmente. Chao. Doei. Doei doei. No, esei tabata Rutmila Cecilia. Un bia mas nos nos tin e e privilegio. So mi ta haña un privilegio, bo sa, mi ta haña e privilegio di por kombersá ku tipo di hendenan asina aki. Ku tin e kurason, tu hende tin un pregunta ya, Rutmila no tei mas, nos ta puntra Rutmila tòg e pregunta ku nos a mira aki. Pero mi ta haña, mi ta haña hopi importante pa nos por rekonosé nos hendenan. Anto manera nos a bisa semper, no warda ora un hende no tei mas pa rekonosé. Si abo konosé un hende ku ta bezig ku algu, si ta un stichting, e ta yuda hendenan drecha kas, e ta un karpinté, warda oke señora ta hasi. Mi ke pidi bo, si abo ta un di e hendenan ei, sigui hasiel. Pero si bo ta mira, si bo konosé un hende ku bo ta bisa, ey, e hende aki ta un bon pa bini e programa Shine a Light, contact nos. Anto nos ta sòru di present'el den nos programa. Pasobra esei ta e mishon, vishon di e programa aki, ta pa rekonosé nos hendenan, balorá nan, pa nan sa ku nan trabou no ta en bano, ku nos a mira nan. Anto si bo ta un parlamentario òf bo ta den gobièrnu, anto bo ta mira nos programa, contact nos. Si bo ke bisa, oh, bo sa mi ke hasi algu, mi a skucha, mi kurason ta bati pa mi pueblo, anto e ora bo ta bisa e ora ei mi ke yuda, si e kurason ta bati, nos ke yuda bo kurason bati un tiki mas duru pa bo yuda nos hendenan. Dushi tende. Kita E e number kita? parlamentario. E number di Rutmila Nabi, Sí. sí. E parlamentario of hende ku ke yuda pasobra ami no ta kere den verhaaltjes ni mas, sorry Shanan. Esun ku ke yuda, kuminsá yuda. Si bo ta parlamentario, bo ta ken ku bo ke ta, kuminsá yuda. Laga nos kuminsá ku akshon, Shanan. No bin bisa nos pa ku bo ke yuda, kuminsá yuda Rutmila. Ba tende su historia, tin mil i un hende manera Rutmila tambe ku ta hasi e kos aki. Nos tin kuminsá aktua. Stòp di sinta, murmurá òf di sinta bisa, ah sí, mi ke bai yuda, parlamentario ta bin bin papia nètjes, pasobra esei ta pasa, Shanan. Laga nos kue e toro na su kachu. Nos ke yuda, kuminsá yuda. Parlamentario ke yuda nos, laga nan kuminsá. Kambia e, trese e kosnan dilanti, hasi e kosnan, anto e ora ku nan kuminsá hasié, nan ta yama nos bisa nos, nos a tende bosan programa, nos a tende Rutmila, nos a mira e nesesidat, pasobra tur hende sa nos nesesidatnan, nos a kuminsá aktua riba dje. E ora ei. Pero e kuente bin tende sinta, Nos no mester. Si, e ta bèrdat. Anto bo sa ki tabata importante bèrdat? Nos lo a menshoná algu hopi trepante wei oe. Krea un lokèt. Krea un lokèt na Kòrsou pa ora hendenan ku tin ku ke bini Hulanda, bo sa informá nos hendenan. Informá nos hendenan, foral nos hende grandinan, hóbennan tambe souiso, pero pa hende grandi no bini Hulanda anto no haña nan situashon. Ei ta hopi duru tende hendenan ku tin sinkuenta florin, sinkuenta euro pa pa luna ta keda ku sèn. Hende grandinan por ta traha duru na yòn, anto nan ta Hulanda ki nan so ta pasando den situashonnan doloroso asina. Aka nos bisa te otro siman. Ke bisa algu mas? Sí, Ada, e pregunta ku Ada puntra over di ku tin un seguro pa e personanan di 84 aña ku nos a lesa awor ei, Nos no por, manera Rutmila bisa e sa cu wak riba 60 aña ta dificil pa bo haña un seguro, pero mi ta kere lo ta bon cu Ada por tuma contacto por ehempel cu zorg, of no zorg, verzekeringennan den bo bisindario, puntra, yama, wak cua verzekering nan tin den caminda Ada ta biba, anto haci e informacion ei, pasobra nos no ta di seguro, ami no tin e informacion ei, mi no sa, algo si cu nos sa ta cu na momento cu un persona subi 60 aña ta hopi difícil òf e seguronan ta bira hopi karu. hopi haltu, pasobra un hende di 84 aña ya kaba nan ta bisa bo ke mester ta tin un seguro kaba pa kubri su edatnan pa ora ku algu pasa. Dus mi ta kere lo ta bon pa nos no laga esei un tiki manera open, pero ta bon pa buska e informashon ei serka un di e lugánan di seguro. Anto shonnan danki pa bosan sosten pa e programa, danki pa e ya huntu nos ta hasié, pasobra nos ta hasié pa bosnan i ku bosnan, pasobra sin bosan nos no ta Nos tin programa. Nos tin programa. Ey, pasa un felis nochi. Anto laga nos bisa te otro siman ku Dios ta por traer atrobe den The Shining Light. Hasi un fabor, share, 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 share e programa aki. Pasobra e ta importante pa nos hendenan mira e programa aki. I tambe subi nos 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 Shining Light pagina i tambe like nos pagina The Shining Light. Like, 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 like nos pagina y tambe share nos programa. Laga nos bisa, te otro siman Dios por tin algo mas di bisa Dushi? No, mi ta Shona, e preguntanan nos ta wak nan den inbox, pasobra un persona ta puntra pa e number di Rutmila, nos ta putele kaba, pero nos ta bai ponele ariba riba nos pagina. Esaki nan, papi. Esaki ta e number di Rutmila, 06 50 59 2261. Esaki ta e number di Rutmila Cecilia, kaminda boso por tuma kontakto kuné pa asina ei dunele un man den e mishon ku e tin aki, shonnan. Anto danki. Felis anochi, otro siman ku Dios ke nos tei. Atrobe. Sí, sí. Nos tin vakantie, herfst. Aki banda nos tin herfvakantie, pero nos tin. Nos tin wak nos hasi, nos hasi den vakantie. Den vakantie. Den vakantie. Hey, pasa bola nochi, nos hendenan. I cuida curpa. Anto, si bo por yuda, yuda. Sí. Dios bendiciona bosnan.